odigrali do 21, 2 seta. Kurec, vse je lepo, ali? Ej, da je sonce, je že dost. Ok? Zdaj bi pa jaz povabil punce, Šede Lučica pa Peščena Strela, da prijete sem. Punce, Peščena Strela pa Šede Lučica. Ja, če veš kakva je njena konfekcijska, super. Desa, tebe še čakam. Fantje, lahko greste kar igrat? V glavnem, tole so dresi za leto 2024. Lepo, dobro ste, zborili ste si ga, ne? Fej ste švicale, fej ste se mogli valati po pesku. Tam je noter vse damo, tudi noter bomo pa razdelili. Ja, v pokal noter. Zdaj bi pa še fante tule sem povabil, se pravi Wasted Potential pa Miami Vice. Aha, Miami Vice je tam, ok. Straight to the bar. Oh yeah. Če ne pa ne druga polovica Miami Vice pride. Ja, se moraš ostati. Škaj Matjaža sproti izmer, koga je med rami. Da vidimo. Si se zapomnil, koliko je? Sam ne bo krok trebuha, ali? V glavnem Zipper Open se zaključuje počas, se pravi gremo v polfinale, zaključen del, potem se pa igra za 3. mesto pa za 1. mesto. Wasted Potential. Kje sta? Wasted Potential. Aha, tamle sta. Brata Udrih, tek pa čujeta, ne?
Na wasted potential se pa ne odziva, da pita podresi. That's my man Digital to say. Oh yeah. You know that Vidimo, imata pa že trikrat XL pa take fora, ne? To je pa že nova druga, ne? that way. Lani jih nismo imeli toliko, letos smo. Ja, ne vem. Yeah. Get up from down. And once again, all right, two square. Time to move on. Before you get moved on. You know God made me funky. And I'm glad He made me that way. Yeah. Taking off on that spaceship. You know, that funkiness. The brownness. Must I say it again? Hell yeah. God made me funky. And I'm glad He blessed me that way. 'Cause I'm one funky brother. And when I'm talking about the funk, I'm talking about a smell. You know what I'm saying? I'm talking about the groove. It's the groove that most brothers can't achieve. You know what I'm saying? You got to be funky to get some of this, you know what I'm saying? To understand a groove like this, you got to be funky. And if you ain't funky, don't worry about it. Because you can't understand my groove. My groove is Yo. so complex, you know. Pa ne, Comes from zaslužiti si, moraš reči. that, you know. Like I said, Koliko si pa zadev? James Brown. Ja, vidiš, nisi stalo, ne? Nisi stalo. Veš, to bolj peče, če ne dobiš, ne? Se veš, najbolj si zapomniš tisto, ko ti ni dala, ne? You know, when we had, you know what I'm saying? Mičo je tak, ki rad govori. Waga! A vidiš, to je začel. Ti nočeš vedeti, kak potencial ima tole, ele. Zadnjič. Pa stari moj ni to prerno. Kaj boš ga zrihti, pa na drugi, ne? Brez muzike pa ne bomo, ne? Če kaj pa to, ne? V bistvu imamo za konc sezone kar nekaj presenečenj, tako da čist na koncu, to mora biti, ne? Tako da... Dan se je sramežljiv, ne? Dan se je sramežljiv, ne? Včeraj smo imeli take pogovore tule, Kjer je bil tukaj? Rožance, vidim, Rožance kar smeji tamle iz vogala, evo. Sem čez šotor slišal. Še Jan je bil zraven. A Jan ne noče zdaj slišati, ko malo Maja zraven sebe. Huaga. Jecamo vse. Včeraj smo imeli modre izjave pa take stvari. Malo smo se hecali. Malo smo se pogovarjali. Nismo, to so bili moški pogovori. Zreli. Veš, kaj bi ženske dale za to, da bi bile v družbi, da bi sam poslušale? Ja, ne.
kaj že? Čuj, nimaš tako velike rake več, da ne moreš to tako. Jaz imam prevelikega. Gre pa povsod. Kaj se je zgodilo? Aha, koliko je bil rezultat? 15-4? Čakaj, kdo je šel naprej? Nina? Pa Katja, ne? Koliko je bil pa prvi set? Koliko je bil pa prvi set? Zdaj pa